Республикӑри кадет шкулӗсемпе классенче вӗренекенсем вӗренӳре ҫеҫ мар, ташӑ-юрӑра та ӑста. Ҫулсеренех вӗсенчен хӑшӗ бал ташшисен конкурсӗнче чи маттуррине палӑртаҫҫӗ. Хальхинче Георгий балӗ тупӑшӑва хутшӑнакансене Шупашкарти оперӑпа балет театрӗ йышӑнчӗ. Патшасен ташшине пурте ӑста кӑтартаймаҫҫӗ. Элӗк, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Етӗрне, Елчӗк, Патӑрьел районсенчен тата Канашран, тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫитнӗ кадетсем палӑртнӑ тӑрӑх, вальсра тӗрӗс хусканусем тума ҫулран ҫул хӑнӑхмалла. Паллах, эпир ҫулсерен ҫакӑн пек бала килсе тӑратпӑр. Вальс ҫаврӑнма эпир 5 ҫул вӗренетпӗр. Эпир, паллах, ҫӗнтерни те пулнӑ. Ҫӗнтермесен те эпир алӑсем усмастпӑр. Яланах хатӗрленетпӗр, ташлатпӑр. Ик чӗрене пӗрлештерекен ташӑ конкурсӗ Гранд-маршран пуҫланать. Бал хуҫисем вырӑнӗнче вара медаль орден ҫакнӑ тава тивӗҫлӗ ветерансемпе тӳресем. Кунта пурте лекеймеҫҫӗ. Зонӑри тапхӑрта палӑрнисем ҫеҫ паян илемлӗ кӗвӗпе хитре хусканусем тӑваяҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта малтан зональный бал пулнӑ. Халӗ вара эпир унта иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр та кунта ҫитрӗмӗр. Пӗлтӗр эпир 3 пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫак ҫулта та эпир 3 вырӑн пӗрремӗш йышӑнас килет пирӗн. Ташӑҫӑсем кашни номинацире 3 минутран ытла ҫаврӑнмаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра вара тӳресем суйласа илнӗ кӗвве те, ташӑ тытӑмӗн кӑткӑслӑхне те, ҫаврӑнури мелсене те тишкереҫҫӗ. Питре яланах йӑл-кулӑ пулмалла. Алӑсене тата кӗлеткене тӳрӗ тытмалла. Ташланӑ вӑхӑтра ҫакна та манмалла мар. Раҫҫейре бал ташшисен самани пуҫланнӑранпа 300 ҫул ҫитнине ҫапла анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ кадетсем. Кунта аслӑ классенче вӗренекен 160 пулас салтакран чи лайӑххисене палӑртаҫҫӗ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнче кадет балӗн иккӗмӗш пайӗ иртмелле. Унта вара кӗҫӗн классенче пӗлӳ пухакансен йышӗнчен вальс хитре ташлакана суйласа илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.